نرجع مع الجزء الثاني مع مدام دوجة غربي. مرحبا بك مرة أخرى. نذكر بالموضوع هو l'écosystème سيستيم دي ستارت اب et des entreprises innovantes، الشركات المبتكرة أو المتجددة. نحبوا نفهموها ونفهموا كيفية مرافقتها وتمويلها. دونك البارتي الأولى حكينا على l'écosystème سيستيم. البارتي الثانية نحبوا نتمعنوا أكثر في شنو صاير في تونس اليوم. عندي كيلكو شيفر كما قلت لك الرابور نتاع قبيله. نلقاو في 800 مؤسسة ستارت اب برشا في l'art culture، فما IT comme les grands pourcentages، les services pour les entreprises، santé, biotech، transport, l'électronique composante، services aux particuliers، finance، يعني الفينتك نلقاوهم مخر، education، تكستيل. ما نعرفش انا ستارت اب في التكستيل فيش بالضبط. اغرو اليمونتير زاد مؤخرا برشا. دونك يعني نلقاو السونتي بريسك ماهيش موجوده. يعني اليوم حسب الخبره نتاعك يعني est-ce qu'on est sur les bons secteurs pour avoir des entreprises innovantes؟ شوف tous les secteurs هما ils peuvent être معناتها ينجم يكون فيهم apport. هو شنو الستارت اب؟ c'est une solution technologique qui vient résoudre les problèmes d'un secteur. اليوم كي تحكي على الموبيليتي اليوم سي دي ستارت اب كي يحلوا في مشاكل نتاع الموبيليتي. نشوف البوس وين وقت يجي اي فوالا سي دو موبيليتي دو كونسوماتور. الهيلث تيك اليوم بالحق معناتها سي ان سيكتور تري ديفلوبي في لي ستارت اب اليوم. معناتها لي ميدسان و لو سيكتور دو لا سانتي اي دوموندور دو سوليوشن اوسي. جو سي با انا مثلا تو سكي اليوم افيك تعرف افيك لو ديفلوبمون de la 5G et tout ça. اليوم la santé تنجم تعمل des opérations à distance، تنجم تعمل يعني اليوم c'est un large bon fintech تقولي شويه c'est normal les réglementations internes n'encouragent pas les fintech donc قاعده تتحسن heureusement. اليوم تو وين عندنا لي والات اللي هو في en Afrique يخدموا بهم عندهم دي ناش قداش من عام قبلنا donc en Afrique subsaharienne je veux dire احنا on est en Afrique. معناها اليوم فما aussi une question de réglementation, les encouragements, les autorisations qu'on doit avoir pour certains secteurs, etc. Chouf, tous les secteurs peuvent avoir des problèmes qui sont résolus par des startups. Ouais. Est-ce qu'on peut et pas par la technologie. Donc quand je dis par des startups, il y a par la technologie. Est-ce qu'on peut pas se spécialiser dans quelques secteurs؟ كل انا هاوش تبوز انا لا ميم كيستيون. اليوم احنا وقت اللي في تونس عندنا شي ان سيكتور موتور نخدموا عليه. nous sommes une petite économie multisectorielle. الاقتصاد التونسي d'une manière générale. خدمنا على التكستيل، على الالكتروميكانيك والتوريزم. هذوما لي 3 سيكتور. Est-ce que ce sont des secteurs اللي هما معناتها موتور de l'économie؟ Ah oui. Ah oui. كانوا هما موتور الاقتصاد. موتور معناتها في دوتر سيكتور اوسي معناها فما ليموبيلي زاد سي تو فو فاهمين. اما هما يعني القطار اللي هو قوى الاقتصاد. القطره اللي مشات بها التكستيل ان سيرتان طون on était parmi les premiers fournisseurs de l'Europe. احنا جو داكور احنا اليوم في جو معناتها حسب قرايتي انا للانفيرونمون اللي قاعدين نعيشوا فيه تو سا اون نا با شوازي ان سيكتور. تقولي مثلا نشوف الهيلث تيك راهو سي ان دومين تري لارج ينجم يكون فيه برشا ستارت اب. ما عندناش اون اورينتاسيون كوم سا. Allez. Je pense que peut-être qu'on n'est pas assez mature pour prendre cette décision. Allez مثلا ريد ستارت غير ستارت ولا غيرها. علاش ما سبيسياليزي في كان في تونس عندنا انكوباتور اكسيليراتور كي سبيسياليزي في الهيلث تك. سي لو سول دير عندنا واحد بركه سبيسياليزي. عندنا هو وعندنا كونكتينوف وعندنا شو اسمه لاباس في لو اس اس. عندنا كلكو مي الحقيقه انا لا ريفليكسيون جو لي فيت كون جي لانسي ريد ستارت. جو لي فيت قلت spécialisation, mais je trouve qu'on n'a pas de masse critique. Khalik, tu te spécialises sur un secteur. Maintenant, je pense que choisir, prendre un secteur, choisir. Bon, le ESS, c'est particulier parce que d'abord, ça vient de loin. On n'est pas... La culture interne موجودة à l'USS, les associations et tout ça. Mais l'entreprise sociale et solidaire en tant que telle, elle a joué un rôle de sensibilisation, d'éducation, etc. Elle a joué un... en secteur, un métier, on n'a pas de masse critique.
اي ما هو الهدف نتاعها باش تخلق ماس كريتيك، سيتادير كو انت وقتها كي هو شنو المشكل اليوم؟ المشكل هو الفكره. انا وقتها كي نشوف على 800 ستارت اب برشا سي دي بلاتفورم دو اي كوميرس، يعني نقول سامحني يعني كيفاش انت يعني عند تعمل ستارت اب اكت باش بمئات المؤسسات تدخلوا ودي ساعة توا قاعد يتبدل، قاعد الفيزيونومي تتبدل اما وديبي. اليوم هات نعملوا احنا قبيله حكينا على ليتا دي ليو، انا كان نعمل اليوم ليتا دي ليو جو سوي سيغتان كو لا بلوبار ما عادش موجودين. لو بوتنسيال اون اي كوميرس اي جو سوي داكور افيك توا. انا اليوم احنا عندنا سيكتور اللي هو قوي برشا اللي هي السونتي، والسونتي هذايا يعني في العالم راهو زاد لي كونكورون قاعدين يطلعوا. المغرب الاستثمارات نتاعو في الكلينيك كبار برشا، ونجموا الليل في ليله نهار نلقاو روحنا اوني كومبليتمون ديباسي. دونك انا اليوم دافوار اون سبيسياليزاسيون في دي انكوباتور ولا دي اكسيلاتور تلقاني الافكار فهمتهم لو بوزوان انترناسيونال فهموا. دونك وقت يجيني نعرف انا هو الفكره ولا الانتربرونور ولا لا ستارت اب اللي نعطيها وقتي ونعطيها جهدي اكثر من الاخرى. اي صحيح. والا خاطر يعني كومونت سامحني راني انا نحاول نحكي ولا réfléchir voilà. انا je réfléchis avec toi à haute voix et c'est ma lecture des choses. D'accord. انا حسب رايي on est allé beaucoup vers le e-commerce parce qu'il y avait un vide et la nature n'aime pas le vide. احنا وقتاش ولينا نشريو بالكارت دو كريدي ونشريو اون ليني ولا شو سي توا معناتها اليوم فريمون سكي بوستي سا سي الكوفيد راهو معناها الكوفيد هو اللي شانجي لا دون changer momentanément خاطر الحقيقه مانيش قاعد نرى في ان غون شانجمون اليوم احنا 2023 الانفستيسمون اللي عملناه كونتينيو لي لون معناها عندك الحق. الانفستيسمون اللي عملناه في الاي كوميرس اللي هو لوجيكمون حتى في اوروبا صارت يعني وقفت عملوا بوكو دو اي كوميرس ولو ديفلوبمون غراس او كوفيد، ومن بعد لي بورسونتاج ا بو سو سون اكيليبري. يعني اللي يحب يشري حاجه اغلبيه في مثلا في اللابيمون يمشي البوتيك ولا. لكن احنا في تونس يعني رجعنا كومبليتمون بتويل. يعني ما ريتش انا دي بلاتفورم دي كوميرس font des chiffres colossaux. C'est une question de marché aussi, c'est un autre sujet avec Abdelaziz. Amena حسب رأيي l'engouement au départ pour le e-commerce est venu du fait qu'il y a un vide. Donc le besoin موجود et معناتها مشينا حسب الديماند etc. اليوم بتقول لي هيلث تك فينتك انا je suis convaincu qu'il y a des contraintes réglementaires. Je suis convaincu. اليوم ترانسبور aussi. يعني كان معناها كونترانت في هذوما الكل. شنو هو الكونترانت مثلا في الهيلث تك؟ الهيلث تك ما نعرفش انا باغ اكزومبل اليوم ما عندناش باش تعمل ما نعرفش ما نحبش نسمي عندنا ستارت اب كي ترافايي على لا باز دو دوني نتاع لي ميدسان والحكايات هذوما الكل ان سيغتان مومون جاو عطلوها قالوا فما بروبليم ريغلومونتير وبعد رجعت تخدم. اي يعني تو فوا معناتها سي فري كو هو سي با يا ريان ديفينيتيف يعني مي يا دي كونترانت. فما تجي تخدم في سوجي في الهيلث تك تلقى روحك لي ريغلومونطاسيون اللي تجيك يلزم هكا وهكا وهكا. الفينتك كيف اليوم لي لوا نتاعنا في الشانج وفي لي زاغريمون كون دو افوار والحاجات اللي هو خرج لاغريمون نتاع اللي ولات لما شو قداش قعد معناتها مش اغريمون لا نوت هي اللي خرج السيركولير اللي خرجت هذيك بور دوني وحتى بلافون 5 مليون دو دينار دو كابيتال. يعني شفت يا با دو مش حاجه سهله مش تكون قاعد تحل انت فينتك وتقول سي بون جو بو كومونسي ا ترافايي. Il y a des autorisations, il y a des plafonds, il y a des choses, il y a des capitaux minimum de capital. On est dans un contexte beaucoup plus difficile qu'un contexte نتاع ستارت اب في فرنسا ولا في ايطاليا ولا في امريكا. لا سي كلير. دونك هذيك اللي يخلي peut-être عندك الحق. Mais il y a un travail à faire au niveau de la réglementation, il y a un travail à faire l'écosystème il doit bouger pour pousser vers une meilleure réglementation. مراوش دي ستارت اب باش يديجيتاليز لو بوبليك في تونس خاطر لاكسي كيف وي مي اليوم سي ان بوزوان. جو te donne des exemples. اليوم باش تاخذ مارشي بوبليك كيفاش احكي لي كيفاش سيركوي يلزم ابل دوفر
فما شكون انوفون وحبوا يتعداو في بالك فما كلواك اللي ما تتعداش بالابيل دوفر لكن توري لي انت اونيك في البلاد ما عندك حتى حد يخدم كيفك دونك tu es la solution unique donc تنجم تتعدى degré à gré tu peux pas l'avoir ce document et je te parle de choses اللي انا جربناها راهو معناتها جايو دي كا كوم سا فهمت دونك اليوم لاكسي او مارشي بوبليك est très difficile donc كيفاش تحب تتعدى تمشي في اليوم on est très content اللي وصلنا الكاي دي شارج تلقاها سي فهمتي عاملوا على مضروب السافود باش ياخذ الفورنيسور معين كان تجيب انت حد جديد اليوم on se sent heureux اللي وصلنا نعملوا تيلي ديكلاراسيون اون ليني وصلنا نخلصوا سي ان اس اس اون ليني وصلنا نخلصوا ستيغو السوني دو درشون كل اون لين انا فرحانه je suis très contente mais c'est pas suffisant il y a encore il y a encore plus كان هذا نفرحوا به يعني ما زلنا مؤخرين باش لك لا مؤخرين لا من نحكي مؤخرين راهو معناها quand on voit في d'autres pays اللي tu ne fais rien en allant في administration tu te fais la différence donc c'est très difficile l'accès les startups pour les services publics pour les services اللي هما très réglementés etc il est très limité d'où le manque de masse critique donc tu n'as pas beaucoup de gens هو صعيب اللي تقول انت جو سو سبيسياليست فما ريسك باش تتعب بعد نابوتي با على خاطر ما خداش رخصه على خاطر لازمو كذا خاطر كونترانت هذيا etc اللي هما indépendants de la volonté de l'entrepreneur كان انت une entreprise qui doit être rentable donc مش يعني كيما اي مؤسسه اذا ما تخدمش تموت ما دخلش فلوس تموت اكزاكتومون بي وقت كي ناخذوا مثلا قبيله في لي شيفر parmi les startups ou les entreprises innovantes في التكستيل انا مثلا في التكستيل وي سي ان دومين اللي احنا في تونس نعرفوه مليح سي ان دومين اللي هو عن جدود من الزرابي للحوايج للجينات سي فري كو ساعات نقول ليه ماهوش سي با ان دومين انوفون وساعات نقول ليه بالعكس يعني اذا احنا نخمو في الريسيكلاج والبروبليم دينيرجي اوسي اليوم نحكي على سلو فاشن الابسايكلينغ ماشي مليح اسكو هذا موجود في موجود عندنا دي ديزاينر اليوم يخدموا في سلو فاشن يعملوا في الابسايكلينغ يعملوا في برشا ماشيين في الاي كوميرس عندي انا نذكر ان كعب نحكي ماتيير اسكو احنا اوني كرياتور دو نوفيل ماتيير معناها وي فما انا نذكر ساعه فما اليوم لي تكستيل تكنيك كي سي ديفلوب dans le monde. في تونس dans le monde حتى في تونس عندنا شويه. Quand même الفجر est en train de faire un énorme travail sur ça. Est-ce qu'on crée de la matière ou on importe la matière déjà innovante? فما des recherches اليوم على les textiles techniques ça existe. ما نقولكش راهو سي سيكتور en boom على الاخر في تونس اما في العالم وي. وانا جو مو فكرتني في ستارت اب عبد العزيز نتذكر يافي اون ستارت اب ما نعرفش ذولي اللي باسي بار انكتوس ومن بعد جو لي فيو في انا في معناتها ان بروغرام يعمل من سي جو كرو سي ما ميموار اي بون يعمل دي مايو دو بان افيك ان تكستيل تكنيك فيه اليرت كونت لونفون باش يغرق يعني alerte donc c'est le textile qui est connecté d'accord ce qui est génial معناها اليوم il y a des idées comme ça mais je peux pas te dire que c'est une masse كبيرة on est dans un pays اللي هو سيف الناس الكل تعوم c'est très intéressant وقت اللي خرج قلنا واو quelle innovation معناتها c'est très كيما كي لي براسلي اللي باش tu détectes un besoin اللي هو technologiquement oui tout à fait c'est ça كي عندك الزهايمر عبد ضاع كان une personne âgée qui sort هذا موجود في العالم موجود اي معناتها نحكي لك سو سون دي شوز اللي معناتها اليوم tu vois l'innovation ما la masse critique n'est pas là نحكي لك ان كا ايزولي معناتها ما سمعتش بعد ما سمعتش حاجه اخرين ابار بيان سور تو سكي انوفاسيون تو سكي دون لو ريسيكلاج واليوم لي ديشي تكستيل سون انورم دونك لو ابسايكلينغ والحكايات هذوما الكل اي تو سا مي يجي تقول لي سيكتور ما تلقاش اون ماس كريتيك دو ستارت اب ديدي كي فون كوفرير ان بو معناتها لو سيكتور ويردوا موتور واضح اي اما ان سيغتان طون كي نحكيو على un petit peu l'écosystème, la création de valeur ما بين البداية وما بين النهاية وقت كي يخلط l'accélérateur, on a besoin d'expertise de plus en plus pointue. soit في l'équipe اللي هي عملت المؤسسة soit في l'accompagnement صحيح. est-ce que l'expertise هذيا انتم تاخذوها من كيفاش تعملوا c'est-à-dire que même à l'échelle internationale تشوفوا aux États-Unis ساعات حتى على health tech par exemple lorsqu'ils travaillent sur le cancer ولا حاجة تبدل depuis le Covid presque ولاو c'est des techniques de start-up
comment aller très vite pour trouver une solution. صحيح. Donc, est-ce que Fitoun, on utilise ce genre de technique ou comment شوف ça se عبد fait? العزيز tu as dit quelque chose de très intéressant. احنا le rôle des incubateurs et des accélérateurs et des enablers, هذوما les gens qui vont faciliter, qui sont un peu le maillon entre le marché et l'entrepreneur, voilà, entre les écosystèmes, plutôt les acteurs de l'écosystème et l'entrepreneur. Le rôle نتاعنا شنو؟ Le rôle نتاعنا justement de faciliter tout ça et de faire gagner à l'entrepreneur en termes de temps et d'énergie et tout ça pour qu'il fasse vite et qu'il réussisse très rapidement. Ah là, c'est très simple. Et là, personnellement, chez moi, à la Red Star Tunisie, je ne suis plus dans tout ce qui est généraliste. Je me considère généraliste, mais je suis pas de... Maintenant, je suis plus باهية في حاجة que وخايبة أقل. أنا جيت تقولي la partie financière, je fais appel à des financiers sérieux, compétents, qui peuvent aider l'entrepreneur à travailler. Je serai plus sur marché, marketing, etc., ou sur stratégie, etc., qu'autre chose. Donc, qu'est-ce que je fais ? Et qu'est-ce qu'ils font les autres? C'est on fait appel on est obligé d'avoir des personnes ressources autour de nous, au niveau national et international. J'insiste beaucoup à l'international. Si l'entreprise elle naît tuniso-tunisienne avec aucune vision d'aller à l'international, elle est vouée à l'échec. On a un tout petit marché, mais la masse critique, on n'a pas de pouvoir d'achat kbir, et l'entreprise quand elle naît, et la start-up en particulier quand elle naît, si elle veut vraiment parler de scalability, elle doit regarder les marchés extérieurs et répondre à des marchés extérieurs. Lorsqu'il conçoit son truc, son produit, voilà son service, voilà sa plateforme, voilà il doit penser comment il peut aller et où il peut aller. On les oblige à étudier le marché international. Donc, qu'est-ce qu'on fait? On fait appel à des experts externes, des partenaires, des mentors, différents de كل مرة كيفاش احنا les accords qu'on a. اليوم أنا par exemple, j'ai des accords avec Red Start France في فرنسا, j'ai des accords avec une association de diaspora في فرنسا. D'accord. اللي نقول لهم j'ai besoin de vous en tant que mentor, j'ai besoin de spécialistes, j'ai besoin Rien que pour savoir est-ce que l'innovation est innovante. Qu'est-ce que vous pensez de ça? ساعات فما عباد يسخيلوا هما عندهم innovation alors que موجودة. Vous offrez quelques conseils pour nos entrepreneurs, etc. Je suis en train de vraiment là-dessus. Je pense que nous, ici en Tunisie, on a les compétences. On a les compétences et tout ça. On donne assez en interne, en externe. On a des experts qu'on paye pour qu'ils fassent le travail pour aider sur des sujets particuliers. Ou non par spécialité. Je crois beaucoup à la spécialité. Non, c'est pas vrai. وتوا يعني انا علاش انت كي جبت على ريد ستارت فرانس احنا ساعات ديما نقولوا لي ستارت اب ولا لينوفاسيون aux États-Unis mais sincèrement توا depuis 5 6 7 ans فرنسا تبدلت برشا. Oui, elle a fait ses preuves. يعني une trentaine de licornes في même pas 5 سنين. Il faut le faire يعني شكون هما البلدان في العالم راه. Il a mis l'écosystème qu'il faut. le mec. اي هذا هو. دايوغ حط ليكوسيستيم وحتى لنا زاد هوني باش يخطفوا لنا لي بيبيت نتاعنا. اي ليه دو بون غير يعني. دو بون غير احنا مالينا كان نحافظوا على لي بيبيت نتاعنا. Des startups tunisiennes qui sont en train de s'installer dans des incubateurs en France. وحالين لهم البيبان ويعاونوا فيهم والحقيقه on les encourage. C'est vrai qu'on leur dit بربي garder la prod في تونس زعما quel développement كحيت خاطر عندنا des compétences هنا des jeunes au moins vous créez de la valeur ici en Tunisie mais partez parce que le marché هوني ما يكفيكش. اعمل سيق في incubateur, اعمل سيق في فرنسا, اعمل سيق كذا parce que à partir de la France tu peux desservir d'autres pays. L'image malheureusement, il faut le dire aussi, quand tu es une start-up française, tu n'es pas une start-up tunisienne, c'est pas la même chose. Quand tu te présentes avec cette adresse et cette adresse مش كيف malheureusement معناتها malgré اللي قاعدين نخدموا برشا احنا على l'image par rapport à l'investissement et même l'accès au marché. حتى كليون في دبي يشيل لك من عند ستارت-up في فرنسا اللي هي peut-être les moins compétentes que celle qui est en Tunisie. C'est connu. On va en parler. Donc, on parler de ça. Mais l'image, c'est l'image aussi. Le cas de l'Afrique, même si on passe par un petit peu, une période un petit peu difficile, de notre image par rapport à l'Afrique, mais l'Afrique, c'est un marché qui nous ressemble et très très intéressant. Je n'ai jamais une start-up, un besoin africain, il vaut mieux travailler sur le health.
health tech health tech que ça soit يعني le marché est similaire فهمت ولا نخدم على l'agritech peut-être le problème de l'eau donc هذوما حاجات اللي qui peuvent intéresser le marché africain donc est-ce que شنو يخلي اللي le jeune innovateur l'entrepreneur le start-upper اللي تحب تسميه سميه يولي il s'intéresse à ce genre d'évolution كيفاش نجموا نعملوا له pour qu'il s'intéresse à ce genre d'évolution marché ولا marché Ouais. marché توا احنا انت قلت النور يعني beaucoup de concurrence c'est aussi pour aller vers le sud زاد يا عبد العزيز راهو هاني قلت لك c'est en termes d'image image et accompagnement même en termes d'image اليوم قاعدين نخدموا عليها تو اليوم الحقيقه زاد pour ne pas appeler les choses comme elles sont le Startup Act et tout ce qu'on est en train de faire sur l'écosystème startup est en train d'aider beaucoup la Tunisie par rapport à son image pour les startups tu vois donc mais مازلنا ما خلطناش une étape اللي j'ai pas besoin de m'installer en France pour vendre en Afrique ou en Europe ou aux États-Unis ou au pays du Golfe. Et اليوم quand même tu restes plus favorisé quand tu as une start-up qui est installée en France. Même pour l'Afrique. Alors, c'est vrai qu'on a des connexions avec l'Afrique, mais c'est tant mieux. Et j'espère que ça va continuer parce que c'est notre continent. C'est la continuité interne. C'est un marché naturel quelque part. Même si, on le dit avec conviction, la réalité est autre. Culturellement. Sur le plan culturel, on a le pays Afrique subsaharien qui fait chicherie. Je connais l'Afrique du Nord, peut-être l'Europe, on est très proche vu la proximité, les Méditerranéens, mais on ne connaît pas très bien la culture subsaharienne ou les habitudes. Et tu sais que pour aller sur un marché, tu dois commencer par ça. Tu fais la culture, tu fais les décisions d'achat qui fait chez terre, donc tu vois, donc il y a un travail à faire là-dedans et je pense que les Africains tout comme nous on a le complexe de l'Europe مش كي تجينا قطعه la même موجوده في تونس والاخرى موجوده made in شلون نشريو الميد même si ça commence à changer alhamdoulilah il y a aussi de l'engouement pour le produit tunisien rien que pour les cosmétiques aujourd'hui nous قاعدين نشريو برشا des cosmétiques tunisiens certifiés وكل شيء plus que ce qui est importé ça change alhamdoulilah حتى الحوايج حتى الارتيزانال voilà qualité تتحسن وحتى المايند سيت ما عادش نلوجوا لامبورتي ميم سي سا كونتينيو على فير حتى هما كيف حتى موان شير اوسي اذا انت اليوم تعرف والافريك كيف عبد العزيز ils ont ça quand tu ramènes de France ولا des États-Unis ولا d'Angleterre خير ما اللي تجيب من تونس ولا تشري من البلاد معناتها شفت كيفاش معناتها il y a toute une mentalité qui est en train d'évoluer tant mieux pour nous tous حتى في les relations نتاعنا نتاع الافريك واللي لازم يفهموا l'entrepreneur quel que soit une start-up PME اللي تحب انت parce que les marchés موجودين c'est que comment tu t'adaptes à ce marché لازمك تفهموا ce marché alors c'est facile de dire نبيعوا عبد العزيز on a passé beaucoup de temps dans notre vie commune في أخرى قبل ما نولي أنا accélérateur وقت اللي عندي d'autres produits j'ai passé des années toi aussi on était ensemble sur des missions à chercher à vendre en Algérie tu te rappelles est-ce que c'est facile est-ce que c'est facile non c'est très difficile non c'est très difficile si tu connais pas très bien le marché si tu connais pas sa demande Rao c'est ça ce qu'il doit comprendre un entrepreneur c'est قلب الرحى c'est son marché وين باش يبيع وعلاش باش يبيع ويلزمو يعرفوا ويلزمو ليتودي ويلزمو يفهموا ويلزم يعرف لي زابيتود نتاعهم يفهم الكولتور نتاعهم كل كو سوا لو مارشي دونك اليوم تقول لي en plus de l'image justement حكايه انك في تونس ولا في فرنسا ولا شنو دونك اليوم l'entreprise, si elle veut se développer, nous sommes sur un petit marché, il faut avoir une connaissance de ce qui se passe ailleurs. Au lieu le monde, avec Internet, avec toute l'innovation, tout est ouvert. Là où je te fais un moto, où tu as les contacts à la baie et tout ça, ça coûte beaucoup moins cher que nous, nos produits, tout à fait. Vous êtes un autre avantage, à travers ton téléphone, tu peux avoir accès à de la formation, à du contenu intéressant. Absolument. انت كستارت اب en général tu as besoin de compléments d'information tu as besoin d'être outillé et اليوم au-delà de تونس احنا نجموا notre savoir-faire نصدروه savoir-faire نتاع l'accompagnement des startups et des entreprises innovantes وزاد احنا نجموا
de l'autre côté ناخذوا l'information من برا باش هكاك نجموا نقويو في الفيتيس نتاع الديفلوبمون دو نوز انتربريز. وهذا باش نحكيو عليه في الجزء الثالث مع بعضنا مدام دوجا غربي. دونك باش نحكيو على الفينانسمون اي الانفستيسمون. دونك نتعداو نرتاحوا دقيقه ونتعداو للجزء الثالث.